I'm Ember, welcome back to the channel and I hope you're doing well today. Today we are watching the last episode of 23.5. Let's go into it, let's finish the series off. เราขอโทษนะที่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะไรซันเลย I'm gonna change the subtitle size, hang on. ได้กลับไปอยู่ในวงโคจรของซันอีกครั้งได้ไหม ถ้าเราสอบติดจริงๆเราต้องไปอยู่นู่นตั้ง1 ปีเราสอง You guys can still read that, right? That's the size they are normally. It's really loud too, holy shit. This is the size the subtitles are normally, but I accidentally made them bigger when I was trying to watch a K-pop video. We're picking up right where we left off. San ฟังเรานะไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนความสัมพันธ์ของเราจะไม่ห่างไปไหนแน่นอนมันจะยังคงเป็นแบบนี้แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลกเราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้และไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอะเราสัญญา You ease. องศาเป็นแบบนี้แล้วเท่จังชมแบบนี้เราก็เขินนะขอบคุณนะองศา You gonna do long distance relationship then? You know, thinking about it, I was thinking about this earlier today. The only other thing really that I've seen Milk love in, other than like very briefly and vice versa, was Bad Buddy. And Bad Buddy was like my introduction to them. I feel like that's the case for like a lot of people. And in that, the confidence levels are reversed, you know? Because with Ink Pa, it was mostly Ink that was like the really confident one who was flirting a lot, and in this it's Sun. So it was really interesting to see them like tackle different characters that are kind of different from what I've seen in Bad Buddy. We've seen both of them now play like a more shy character and a more confident character, and I really like that.หนังสือที่กูยืมพวกมึงไปอ่ะกูกลับไปหาที่บ้านแล้วกูหาไม่เจอว่ะกูว่าแล้วเดี๋ยวไว้กูซื้อคืนนะซื้อมาให้กูด้วยกูยังไม่ได้ซื้อโอ้โห2 คนนี้ไอ้ลูน่าแหมพอมีความรักก็เนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ ทำไงได้ก็คนมันข้างรักอ่ะ แต่ทุกคนก็เป็นเหมือนกันปะวะไม่จริงอ่ะน้องเอลินเขาก็ทำตัวปกติมีแต่มึงนั่นแหละที่ทำตัวเกาะแกะน้องเขาอยู่ได้กูเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะโอ้โหทีนี้มึงเข้าใจความรู้สึกพวกกูยังตอนที่มึงเก๊กหล่อเป็นวันน่ะพวกกูก็หมั่นไส้มึงแบบนี้แหละ พูดถูกใจอะมาวินแต่น้องเจริญคนดีของพี่ต้นเนี่ยก็คงจะไม่หมั่นไส้พี่หรอกนะคะหนูไม่รู้สึกแบบนั้นหรอกค่ะพี่ต้นโอ้ยGive up, man. แล้วหนูก็ไม่ได้รู้สึกจากพี่ต้นด้วยค่ะ กูไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าชีวิตมึงจะเจออะไรแบบเนี้ยมึงเจอมวยถูกคู่ไรต้นจ้าเก่งมาก No, he doesn't. Do not encourage him. ผมว่าพี่ต้นกลับไปเป็นของทุกคนดีกว่าครับอย่าเป็นของเจริญคนเดียวเลยมันชอบพี่แบบนั้นอะใช่ค่ะ She has told you that, yes. แล้วสรุปไอ้มาวินกับน้องตีนนี่ยังไงล่ะจ๊ะยังไงฮะยังไงเอาดิก็เอ้ยทุกคนดูนู่นนี่ โอ้โหเดินจับมือกันมาเลยนะยังไงคู่เนี้ยคืนดีกันแล้วเหรอไม่อัปเดตเพื่อนเลยนะองศาเรา2 คนกลับมาคบกันแล้วค่ะเอาเรื่องหวังองศามนุษย์ญาติง้อสำเร็จสักทีง้อแต่แรกก็จบแล้วทำตัวเพี้ยนอยู่ได้โอ้ก็คนมันไม่รู้อ่ะไม่เคยทะเลาะกับแฟนนี่นา
ก็องศาซื่อบื้ออะ ว่าเราอีกแล้วนะ แต่เป็นคนซื่อบื้อที่น่ารักที่สุดในโลกเลย No, we got them เอีย back. อีกแล้ว Thank goodness. สรุป มึงไอ้มาวิน กับน้องตินเนี่ย ยังไงกัน ฮะ He is not easily นั่น distracted. ดี That is a good trait to have. ก็โอเคกันนะ โอเค นี่คือคบกันแล้วเหรอ คือพี่มาวินบอกผมว่าช่วงนี้ขอโฟกัสเรื่องมหาลัยก่อนอะเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง ตอนเนี้ยหน้าที่สำคัญของพวกเรา Well, they ก็ obviously คือ had some stuff อ่านหนังสือ happen เข้า off มหาลัย camera. หลังจากเนี้ยพวกพี่ก็จะเจอน้องๆน้อยลงแล้วนะ We didn't even get any Oh, man, like that's idea exciting. of Tin's feelings. No, we just saw Mawin confess. We didn't see anything after that. น้อยลง แต่ก็ชอบมาติวที่บ้านอยู่ดี น้อยตรงไหน อยู่กับเพื่อนไม่เห็นเป็นงี้เลยไปกินข้าวดีกว่า เบื่อ Cuties. ซันไปสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเหรอ เปลี่ยนที่อเมริกาเหรอ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเราจะสอบได้ไหมอะ แต่เรามั่นใจนะ ว่าฉันต้องทำได้แน่ แกเก่งจะตาย ยังไงก็สอบได้อยู่แล้ว ใช่ ติดแน่นอน เดี๋ยวเจริญไปขอพรหลวงปู่ให้นะ อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ พวกเราคงคิดถึงแกแย่ ใช่ รู้สึกเศร้า งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำม .4-6 ให้ I สั่น just กันปะ got deja vu เอาสิ to ซัน Love จะ by ได้เก็บไว้ดู Chance. ตอนคิดถึงเพื่อนๆไง ๆ เป็นความคิดที่ดีนะ งั้นเดี๋ยวเรากับเจริญอะจะตามเก็บทุกโมเมนต์ของซายในช่วงนี้เลย ต้องทุกโมเมนต์เลยเหรอ Every moment โดยเฉพาะ romantic moment ไม่กินเหรอคำหนึ่งจะได้มีแรงทำงานบ้าน บท20ถ้าซันได้ทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา แบบนี้ชมรมดาราศาสตร์ก็จะขาดคน แล้วชมรมจะถูกยุบไหมคะคุณนิดา ซันแค่ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ย้ายโรงเรียนนะคะ ครูแบมแบมซันยังเป็นเด็กของเอสตาค่ะ ชื่อก็อยู่ในชมรมดาราศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ Nice. ค่อยโล่งใจไปหน่อยนะคะหนู2 คนทำอะไรอะจ๊ะ อ๋อพอดีผมกำลังเก็บฟุตเทจครับ พูดอะไรนะคะ footage เด็กๆกำลังถ่ายวิดีโอนะคะ เขาเก็บภาพความทรงจำของเพื่อนในห้องไว้ให้ซันนะคะ ครูแบมแบม ใช่ค่ะ พวกหนูกำลังถ่ายชีวิตประจำวันของซันกับเพื่อนๆอยู่ค่ะ นี่น้องทำอะไรเนี่ย ก็จะได้มีเอเลี่ยนอยู่ในกล้องไง Oh. เอลินชอบเข้ากล้องเหรอ เปล่า ก็เอเลี่ยนอยู่คนละห้องกับมนุษย์ซัน มนุษย์ซันจะเจอเอเลี่ยนได้แค่ที่ห้องชมรม เผื่อมนุษย์ซันจะได้ไม่ลืมเอเลี่ยนตัวนี้ So sweet. เอลินไม่ใช่เอเลี่ยน แต่ว่าเอลินคือเพื่อนของทุกคนนะ Remember, Sun was one of the first people to go up to her when Aylin was talking about getting bullied. She was like the first person to get up and go and hug her. I really love their friendship. It kind of came out of nowhere for me, how much I really love Sun and Aylin's friendship. And when she went up to the rooftop to talk to her and everything, it was really sweet.
Group hug, squish, sun. แมจิกโมเมนต์ เจริญพร สาวสามเย้ ครูต้องทำท่าไหนนะคะ อ๋อทำท่านี้นะครับ อย่างนี้เหรอคะ คือหัวใจที่แก้ม มันไม่เหมือนคุณเป็นคางคูมเหรอคะ มันเป็นแก้มป่องน่ารักแก้มป่อง อ๋อ Cute ears. ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ เราจะไม่มีทางลืมโมเมนต์ของวันนี้เลย ไม่มีทางลืมหรอกจากไปแค่ปีเดียวเอง เจริญฟังครูนะคะ ต่อไปนี้เราต้องตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วแหละ แต่ปกติซันก็ตั้งใจอยู่แล้วนะ ก็ต้องตั้งใจมากกว่าเดิมอีกไง อยากได้กำลังใจจากองศาจังเลยอ่ะ ซันเก่งอยู่แล้ว ซันทำได้แน่ อืม เรารู้สึกว่ากำลังใจมันน้อยไปหน่อยอ่ะ ต้องขาสั้น God. พอดี They really are gonna be everywhere. เราว่ากำลังใจมันน้อยไปหน่อยอ่ะ ขอแบบน้อยแต่มากก็ได้ ๆ อืม เราไม่ได้หมายความแบบนั้น อ้าว แล้วซันจะให้เราทำอะไรอ่ะ เราอยากกินข้าวฝีมือองศา Can she cook? ให้เราทำอาหารเหรอ ใช่ She can, right? We've seen it. Maybe. แต่เราทำอาหาร No, she can't. Okay. เราก็เลยยิ่งอยากกินไงนะ I've seen so many of these characters cook across like 2 or 3 different series that it's hard to remember which ones can โม cook. เมนต์ว่าโอ้โหไม่น่ารอดแน่เลยค่ะ จริง มันไม่ได้แย่ลูก แต่ว่าหนูทำอาหารไม่ได้เลยต่างหาก Yeah, I'm currently also watching We Are and Only Boo, and there's cooking involved in all 3 of these series, and some of the characters can cook, and some really should not be allowed anywhere near a kitchen unsupervised. So for me, it's like trying to remember which characters can cook and which ones can't. Angsa is definitely in the We Can't Cook club. ทำไมเหรอคะพ่อ มันแย่มากเลยเหรอคะ มันไม่ได้แย่ลูก แต่ว่าหนูทำอาหารไม่ได้เลยต่างหาก อะไรมันจะขนาดนั้น ผมเคยให้เขาต้มไข่นะคุณ ต้มไข่ไม่สุกเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะพ่อ ใครๆก็เคยผิดพลาด แต่ว่าองศาเนี่ยเขาต้มไข่ระเบิดเลยอ่ะ I didn't even know that was possible. ถ้าต้มไม่รอด ลองทอดยังคะพ่อ ทอด นึ่ง ตุ๋น เจียว สารพัดเมนูเนี่ยลองทำมาหมดแล้วนะ แต่ว่าก็กินไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ ขนาดลาเต้ไม่กินเลยอะ งั้นลองคิดในแง่ดี
เราลองเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนดีไหม ต้มไข่ยังไม่ง่ายพออีกเหรอ I was thinking it, but I wasn't gonna say it. ก็เริ่มจากอะไรที่มันเบสิกก่อนไง Toast? Make some Basic อะไร toast. หุงข้าว มันหุงยังไงอะพี่อัลฟา ง่ายๆ ใช้แค่ข้อเดียว ข้อเดียวอยู่แล้วเหรอ Sun asked for something small. I don't think she realized how much effort this was gonna be. The one constant in this series has been that Aylin is amazing. น้องเจริญ คะ น้องตินไปไหนอะ ตินไปขี้ จะตามไปดู องศาทำอะไรให้เรากินเหรอ คือข้าวอะ ข้าวผัดเหรอ ซันลองเปิดดู Is it just gonna be plain boiled rice? Yes. ทำไมมีแต่ข้าวเปล่าอะ อ๋อ เรื่องนี้เนี่ยพี่ต้นเข้าใจน้ององศานะคะ ยังไงอะคะพี่ต้น อ๋อ ก็กับข้าวเนี่ยมันก็คงจะติดอยู่ที่ฝากล่องแหละค่ะ กับข้าวก็ไม่มีแต่ข้าวสวยนั่นแหละ ทำรอดอยู่เมนูเดียว At least it's edible, we hope. แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว จริงเหรอ ก็องศาตั้งใจทำให้เราเลยนี่ A lot of effort. More effort than it probably should have taken. เรามีผงโรยข้าวด้วยนะ ถ้าจะขนาดนี้อะไม่เอาน้ำปลามาด้วยเลยล่ะ เอ้ย เราเอามา องศา น้องเจริญเขาประชด ไม่ใส่อะไรหน่อยเหรอ ไม่อะแค่ข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้ว Sweet. โรแมนติกโมเมนต์ มนุษย์พี่ ไม่เอาแค่ข้าวเปล่านะ ข้าวหมูกรอบ ไม่อะพี่จะทำผัดผักบุ้งให้กิน งั้นเดี๋ยวหากินเอง เอาอย่างน้องซันเขาบ้างสิ แฟนเขาทำอะไรให้เขาก็กินหมดเลยอะ Luna, if you saw how happy crispy pork made Aylin, you would not question it, okay? You would make it for her every day. She was so happy. มองอะไรคะคุณองศา มันเห็นได้เหรอว่าเรากำลังจ้องอยู่อะว่าตั้งใจอ่านหนังสือ ไม่ต้องเห็นก็รู้สึกได้ เพราะว่ายังไงโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่แล้ว พูดแบบนี้ คิดว่าโลกเป็นของตายเหรอ ไม่ได้เห็นโลกเป็นของตายสักหน่อย เห็นว่าเป็นของคู่กันต่างหาก ฉันพูดแบบนี้ โลกเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรเหรอ ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนิดๆมันคืออะไร ไม่ทำกันบ้านแล้ว อ้าวซันอ่านหนังสือเถอะเราไม่กวนแล้ว ไม่อ่ะ ก็โลกเปลี่ยนสีอ่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนจากสีแดงนิดๆเป็นสีแดงเข้มละ ไหนขอดูหน่อย อืม
ปกตินี่ แล้ว ถ้าแบบนี้ล่ะ จะเรียกว่าปกติไหม มันแค่จุดเดียวเองอะพระอาทิตย์อยากได้มากกว่านี้ ต้องมากแค่ไหนอะหึแต่ถ้าแบบนี้ล่ะ Some of us have been waiting all series for that scene. Cute. We went from them being in the worst place last episode to being in like the best place this episode.ถ้าเราสองคนห่างกันตั้ง1 ปี พวกเราจะเป็นยังไงกันนะ ไม่ว่าเราจะห่างกันกี่ปีแสง มันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะสุดท้ายแล้วอะเราสองคนก็จะมาโคจรเจอกันเพราะโลก เป็นของคู่กับพระอาทิตย์เหมือนที่ซันพูดไง เนอะแค่ปีเดียวเอง แค่ปีเดียวเอง ซันจะคิดถึงเราไหมนะ นั่นสิ คิดถึงดีไหมอะ จะไม่คิดถึงเหรอ จะไม่คิดถึงเหรอ คิดดูก่อน จะคิดถึงไหม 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 Cutie pies. I love them. Surely it's just gonna be like when they were messaging as like Earth, no? When Ongsa was Earth? Because they still had a really great connection even through text. องศา ซันมารับเราเหรอ หรือว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า คือว่าเรา เราตัดทิ้งทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนได้แล้ว เราจะได้ไปเรียนที่อเมริกาแล้วองศา Cute. เราจะเรียนแล้วองศาดีใจไหม ดีใจสิซันจะเฉลยแล้วนะ She's so excited about it. องศาจะคิดถึงเราไหม คิดถึงสิ ตื่นเต้นจัง เราไปจัดกระเป๋าเลยดีไหม ต้องเอาเสื้อไปกี่ชุดอะตั้งปีหนึ่ง หรือว่าไปช้อปปิ้งเพิ่มดี โอ๊ยตื่นเต้นนะ It's okay, Ongsa. No one said it had to be easy on you. ฮอร์โมนหลวงมึงเสกมึงอะ It's still gonna suck, no? For her especially. But the excitement that Sun had just then, saying that she got it, that's what she was willing to give up last episode. She was going to give up that happiness and that excitement. Like, that's how much that dream of going to America meant to her. And she was going to give all that up last episode, which is why I think the majority of the audience were like, what the fuck are you doing? Even her parents were like, what are you doing?
to. She really wants to go, so it's good that she is going. ขออะไรมึงเนี่ย เดี๋ยวหนังสือที่กูยืมไปเอามาคืนนะ พอดีว่ากูลืมอยู่ว่าอยู่บ้านนะ เอามาคืนดิไม่มีอ่าน เอ้าน้องตีนน้องเจริญ เป็นอะไรหรือเปล่าน้องตีนน้องเจริญ แม่งไม่ฟักตาโมเมนต์เลยอ่ะ มันเป็นลางร้าย ลางร้าย เรื่องอะไรกันอ่ะ น้องๆโอเคเปล่า ทุกอย่างแม่งพังไปหมดแล้วพี่ แล้วที่แม่งพังเนี่ยเพราะน้ำมนต์หลวงปู่เสกมึงอ่ะ แล้วน้ำมนต์หลวงปู่เสกเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรด้วยคะน้องติน Asking the logical question. ก็ฮาร์ดดิสก์ที่เก็บฟุตเทจของซันไงพี่ที่พังอ่ะเจริญอ่ะทำฮาร์ดดิสก์ตกใส่น้ำมนต์แล้วมันก็เลยพังอ่ะดิพี่ Still on your phone, คลิ no? ปที่จะเอาไว้ซันดูเป็นที่ระลึกก็ล่มไปด้วยอ่ะ แค่หกใส่เฉยๆหรือเปล่าคะ ไม่ใช่พี่ มันทำฮาร์ดดิสก์ตกใส่ขันน้ำมนต์ โอ้โห แล้วน้องเอาขันน้ำมนต์มาทำอะไรกันอ่ะ หนูก็แค่อยากเสริมสิริมงคลให้กับซัน องศา เอลิน พี่ลูน่า พี่อัลฟา พี่มาวิน พี่ต้น ครูนิดา ครูแบมแบม แล้วก็เพื่อนห้อง4/6ที่อยากมาแจมอะค่ะ แหม น้องเจริญนี่จิตใจดีจริงๆแล้วนะคะ Not พี่ต้นคิดไม่ผิด now, จริง Ton. ๆที่เลือกน้องเจริญ เฮ้ย เรานี่ก็ฟ้าถึงจริงๆเลยอะ น้อยๆหน่อยมึงอ่ะ You'd think they'd still have the video on the ช่วย phone, กู้ข้อ no? มูลให้ไหมน้องติน ลองให้มาวินช่วยดูนะ But this is why you should always back up your shit. Email it to yourself if you have to, or upload it to a cloud. แน่ใจนะ ว่าตกใส่ขันน้ำมนต์อะตกไปกี่นาทีเนี่ย วันหนึ่งค่ะ หืม หนูก็เพิ่งรู้วันนี้ตอนเอาขันมานี่แหละค่ะ น้องนอนแช่น้ำมนต์น่าจะอิ่มบุญแล้วล่ะค่ะ พี่ว่าอิ่มแหละ ได้ไหมอะมึง ไม่น่าว่ะ พอแล้วไม่ต้องไหว้อุ้ยพอแล้วไม่เอาอย่าไหว้เราสิเดี๋ยวเราแก่เร็วนะ ตินเจริญ พวกเธอไม่ต้องทำคลิปที่ระลึกอะไรให้เราหรอก ไม่ได้หรอก แกจะไปอยู่นู่นต้องปีหนึ่งเลยนะ พวกเรากลัวแกจะลืมเราอะ How bad do you think her ไม่ memory มีทางลืม is? หรอก ไม่ลืมแน่ ใช่ ซันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะติ I remember people from when I was like 10 years old. แต่ยังไงอะพวกเราก็ขอโทษนะ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็สอบปลายภาคแล้วอะคงไม่มีเวลาทำคลิปให้ซันแล้วอะเจริญขอโทษนะ คือถ้าจะทำใหม่อะมันก็ทำได้หรอก แต่ถ้าอยากตัดต่อให้มันดีอะมันต้องใช้เวลาดิ แล้วพวกเราสองคนนะ เสียดายดิ เสียดายโมเมนต์ดีๆที่พวกเราถ่ายได้อะคลิปดีๆมันก็อยู่ในนั้นหมดเลยอะ ตินเจริญ ฟังเรานะ เราว่าเราเก็บความทรงจำดีๆ ของเพื่อนทุกๆคนไว้ในนี้แล้วก็ในนี้หมดแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีคลิปตัดต่อ มี MV มีภาพสวยๆ หรือว่ารูปถ่ายอะไรหรอก เพราะว่าคุณค่าของมิตรภาพ แล้วก็ความรักของเราอะเราเก็บมันไว้ในหัวใจ แล้วก็ความทรงจำของเราเสมอ เวลาที่เราท้อ เราเหงา เราก็แค่นึกถึงช่วงเวลาดีๆ นึกถึงความสุข นึกถึงเสียงหัวเราะ พวกเรา16กันแค่ครั้งเดียวนะ แล้วทีนี้พวกเราจะไงต่ออะ ก็ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบไง ใช่ อีกไม่กี่วีคเราก็จะสอบกันแล้วอะพวกเรามีอะไรต้องทำกันอีกเยอะเลย ก็จริง เจริญกลัวสอบตกมากเลยอะ งั้นต้องยิ่งรีบไปอ่านเลยนะ ไปกันหมดนี่แหละ ไปกันเลยไหม ได้มาเดี๋ยวเราติวให้ ไ
สอบอังกฤษก่อนใช่ไหม แน่ใจอยู่ สงสัยเมื่อคืนนอนผิดท่าแน่เลยอะ ก็บอกแล้วว่าอย่านอนอ่านหนังสือ ก็มันอ่านไม่ทันนี่นาว้ายแซ็งจริงเลย ทำไรอ่ะ นวดให้ไง โอ้ยน่ารักจังเลย Yeah. แล้วตรงนี้ที่มันจี๊ดๆอ่ะ It's when Aelin has the little smiles. I just love it so นวด much. เก่งนะเนี่ย ต่อไปนี้ ถ้ามนุษย์พี่อ่านหนังสือไม่ไหว เดี๋ยวจะอ่านออกเสียงให้เอง มนุษย์ถ้าใช้หูฟัง จะจดจำได้ง่ายขึ้น ขอบคุณนะ น่ารักที่สุดเลย นี่มีของจะมาอวดด้วย เป็นไง หมวกเอเลี่ยนแบบเดียวกันเดะน่ารักไหม น่ารัก แบบเอเลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้า พี่ก็ต้องไปอยู่มหาลัยแล้วนะ น้องอยู่ได้ใช่ไหม อยู่ได้ ตอนนี้มีเพื่อนแล้ว มนุษย์พี่ไม่ต้องเป็นห่วง เราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่ว่าพี่สัญญา ว่าน้องจะคอยเห็นพี่อยู่ตลอด มนุษย์พี่จะเล่นมุกดวงจันทร์ใช่ไหม รู้ทันแล้ว แต่สัญญาได้ไหม สัญญาอะไร สัญญา ว่าจะเป็นเอลินที่มีความสุขกับเพื่อนๆได้ เป็นเอลินที่รู้จักคุณค่าของมิตรภาพ เป็นเอลินที่ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แล้วก็ เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป สัญญา พี่ก็สัญญาว่าพี่จะรักเอลินตลอดไป Cute. เอานิ้วโป้งมาสิ For all the gripes I have about what happened with the main couple, they got these two perfect, no? This story is perfect. เอเลี่ยนเขินเหรอ เอเลี่ยนตัวนี้ก็เขินเหมือนกัน Cute. I love them. ในที่สุดก็สอบเสร็จแล้ว แบบนี้ต้องฉลอง เฮ้ยยังไปบุฟเฟ่ชาบูป่ะ ไปดิครับ บุฟเฟ่ปิ้งย่างได้ไหม อยากกินเบคอนกรอบ แหมอะไรกันคะน้องๆ ไม่คิดจะชวนพี่ต้นคนดี คนหล่อ คนเท่คุณครูคนนี้เนี่ยไปกินด้วยเหรอคะ ก็ไปกันทั้งหมดนี่แหละค่ะ ถือว่าเลี้ยงอำลาพวกพี่ๆด้วย แหม น้องเจริญเนี่ยก็คงจะคิดถึง ไปตั้งใจสอบเข้ามหาลัยเถอะนะคะพี่ต้น แล้วน้องตินทำได้ไหม ก็ได้นะพี่ ต้องขอบคุณพี่เลยที่ช่วยติวให้อ่ะ ผมว่าเทอมเนี้ยคะแนนผมพุ่งปี๊ดเลย แล้วองศากับซันอะเป็นไงบ้าง ทำได้ไหม ได้ค่ะ มึงไม่ต้องไปห่วงสองคนนี้หรอก นี่ คนที่น่าห่วงอยู่นี่ โอ๊ย ไอ้ต้นอะมาแค่ได้ทำว่าแต่
ปกติหลังสอบเสร็จมึงต้องไปให้กำลังใจน้องๆไม่ใช่หรอ วันนี้มึงไม่ไปทำหน้าที่พี่ต้นเหรอวะ เออ จริงด้วย ขอโทษนะคะน้องเจริญ เดี๋ยวพี่ต้นเนี่ย ขอตัวไปทำหน้าที่ของพี่ต้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ต้นจะกลับมานะคะ ไปที่ชอบเลยค่ะพี่ต้น ค่ะงั้นพี่ต้นรีบกลับมานะคะ ชอบน้องกันเลยวะ น้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะพี่ต้นมีลูกอมสูตรพิเศษมาให้พวกเราด้วยนับพร้อมกันนะ1 2 3อุ้ย ไหนต้น เธอทำอะไรครูแบมแบมอ่ะ ถือซะว่ามันเป็นสะเก็ดความรักอะครับ สะเก็ดความรักเหรอ เธอเจอสะเก็ดครูหน่อยไหนต้นนี่ พอเมื่อถึงเวลาที่ซัน จะต้องห่างไปไกลจริง ยังไง เอเลี่ยน ๆ เอาตรงๆก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยนะ ว่าในอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไง It was really cool to see him get a more prominent role, no? Than just like a really minor องศา role. Ton has been in เดี๋ the ยว series รอ a เวลาเดียว lot. วิวของขวัญก่อนนะ เดี๋ยวเราตามไป ให้เรารอไหม ไม่เป็นไร องศาไปก่อนเลย งั้น เดี๋ยวตามมานะ สัญญานะพระอาทิตย์ สัญญาเดี๋ยวตามไปนะ แต่สุดท้าย พอคิดมากไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี เพราะพอถึงจุดหนึ่ง เราก็ทำได้แค่ ต่างคน ต่างใช้ชีวิตของเราไป เอลินกินกระดาษอีกแล้วไม่อร่อยเหรอ น่าจะฝาด Okay. We're going into the last part. It looks like they really are leaving like Sun going to America to like the very end, rather than like having it throughout the episode, you know? Are we gonna get a time jump?ซันเราง่วงอ่ะ จะปล่อยให้เราดูหูองศาอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ โอ้โทษทีนะซัน เราเบอร์อ่ะคือเราอ่านหนังสือจนนอนดึกไปเลย เดี๋ยวนี้ตั้งใจอ่านหนังสือขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ว่าที่สัตวแพทย์หญิง ก็ต้องขยันสิ เดี๋ยวถ้าสอบไม่ได้จะเครียดเอา แล้วนี่ซันเพิ่งกลับบ้านเหรอ เราออกไปซื้อของกับโพสต์มา นี่ก็2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปอ่านหนังสือแล้วเหมือนกัน องศาก็ลุกได้แล้ว เตรียมตัวอาบน้ำ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำละ ไปโรงเรียนก็สู้ๆนะ ตั้งใจเรียน อย่ามัวแต่คุยนะ ซันก็อ่านหนังสือสู้ๆเหมือนกันนะ ฝันดีล่วงหน้านะ เผื่อเรากลับมาไม่ทันบอกฝันดีอ่ะ โอเค ซัน คิดถึงนะ อดทนอีกนิดนะ เราก็คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวจะรีบกลับไปหาเลย Cute. They're making it work. ตอนนี้ระยะทางของฉันกับซัน ห่างกันกว่า 14,000 กิโลเมตร เวลาก็ต่างกันถึง 12 ชั่วโมง และถึงชีวิตม .5 ของฉัน จะไม่มีซันเรียนอยู่ด้วย แต่ก็มีสมาชิกใหม่อย่างเอลิน ที่ดันได้มาเรียนห้องเดียวกันกับพวกเรา เอลินเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งใจเรียนนะน้อง
รักค่ะ รักจากพระจันทร์ของน้อง พี่ลูน่าเขียนให้หรอ พี่ลูน่าเขียนให้หรอเฮ้ยเอลินแกจะขาดจนเขียวกระดาษไม่ได้นะเว้ยใครออกมา เอลินกินกระดาษอีกแล้ว ไม่อร่อยเหรอ น่าจะฝาด แต่ฉันก็ยังชอบที่เอลินไม่เหมือนใครอยู่ดี พวกรุ่นพี่ม.6ก็เรียนจบ Never change, กลายเป็นเด็ก Jalen. มหาลัยกันไปหมดแล้ว ถ้าน้องตีนจะเข้านิเทศอ่ะ จริงๆมันก็สามารถยื่น แต่หลายคน อ่ะอันนี้ ก็ชอบแวะมาเยี่ยมที่โรงเรียนอยู่บ่อย นิดมีพี่เตรียมมาไว้นิดหน่อย ๆ ส่วนครูแบมแบมและครูนิดา ก็ยังคงเป็นครูที่น่ารัก ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมฉันเป็นดวงซวยตลอดเลยอะคะเนี่ย ก็ครูอะค่ะประมาท จะปอกมะม่วงไปด้วย ตาก็มัวดูคลิปไปด้วย แต่ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรอีกอะคะ ก็ถ้าฉันปอกมะม่วงอะฉันก็ต้องโดนมีดบาดมือสิคะ แต่นี่ทำไมฉันโดนค้อนทุบมือคะเนี่ย ก็ครูอะไม่ฟังฉันบอกให้ระวัง ฉันกำลังเอาค้อนอะทุบกระท้อนให้มันนิ่มอยู่ ครูก็เอามือเข้ามาขวางอะ กระท้อนนะปลาลงพื้นมันก็นิ่มแล้วค่ะ ใครเขาใช้ค้อนทุบกัน เดี๋ยวปาลงพื้นก็โดนเท้าครูอีกอะค่ะ เห็นไหมฉันน่ะนึกถึงครูตลอดนั่นแหละ ถึงจะชอบเถียงกัน Sounds อยู่ like you บ่อ two ย are dangerous จะเข้าห้อง together. ยังไงล่ะคะทีเนี้ย ๆ แต่ทั้งคู่ก็รักกันมาก มือข้างนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ โอ้ยก็เปิดให้หน่อยได้ไหมล่ะคะ ไม่เห็นเหมือนตอนใหม่ๆเลยตอนนั้นน่ะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะครูนี่เหมือนกระท้อนเหมือนกันนะคะบางทีอะ ตรงที่หวานใช่ไหมคะ No, Nah, she's cool. saying she's gonna hit you with a hammer. ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะปอกไม่มี Run away. ขอให้หนูสอบ They're ไปนอนผ่านทุ dangerous กวิชา หนูอยากได้เกรดดีๆ เอาไปเข้ามหาลัย สาธุ เฮ้ยพี่ต้นมาทำอะไรคะเนี่ย แต่ก็มีคู่ที่ดูไม่ออกว่ารักกันไหม อย่างคู่ของเจริญและพี่ ต้ ต้ อง น มาขอพรให้พี่กับน้องเจริญเนี่ยอยู่เคียงคู่กันตลอดไปไงจ้า ฮะ ถึงแม้ว่าพี่ต้นเนี่ยจะอยู่ในเฟรนด์โซน บาร์เทอร์โซน พี่ต้นก็โอเคค่ะ ขอแค่ให้พี่ต้นเนี่ยรักน้องเจริญก็พอค่ะ Okay. เพราะความ Sure. รักของพี่ต้นมันมั่นคงที่จะต้นไทรในวัน Why นี้ not? เลยค่ะ ปัดหนูไม่มีต้นไทรค่ะพี่ต้น ถึงจะไม่มีต้นไทรก็มีต้นคนนี้ที่รักน้องเจริญมากจริงค่ะ คู่นี้ใช้หลักเหตุและผลไม่ค่อยได้ รวมถึงหลักไสยศาสตร์ด้วย เพราะทั้งคู่ต่างคาดเดาอะไร I'm ไม่ not ได้เลย really about the not accepting her saying no and not respecting her ส่วนพี่ลู boundaries น่า and กับเอ stuff. ลิน ก็ยังรัก But กันดี he's harmless, I guess. Why not? มนุษย์พี่ ถามหน่อย ชีวิตมหาลัย กับชีวิตมัธยม Were there always แตกต่างกัน two ยังไง alien inflatables? พี่ว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันนะ แค่ว่าเรามีอิสระมากขึ้น เลือกเรียนเองได้ ไม่ต้องเข้าแถวตอนเช้า แล้วก็ไม่ได้เลิกเรียนเวลาเดิม แต่ว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เราก็ตั้งใจมากขึ้น ฟังดูรับมือยาก น้องกลัวเหรอ นิดหน่อย จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ พี่จะทำไงดีอะให้น้องหายกลัว ก็พอมีวิธีอยู่ วิธี ยังไงอะ She just went for it. Proud of Aylin. She made so much progress this series, no? Her character development has been amazing. Even Luna is stunned into silence. หายกลัวแล้ว Cute. ลายนะเนี่ย ถึงพี่ลูน่าจะอยู่มหาลัย และเอลินอยู่แค่มัธยม They are the ความรัก best. ก็มาจะทำให้โลกเราเอียงเสมอ เพื่อให้คนสองคนได้ใกล้กัน อะไรเนี่ย พ
I love them. Alien Lunar Supremacy. Best side couple. Best anything couple. ส่วนความรักของฉัน ก็ยังคงเป็นการเฝ้ารอ ให้ดวงอาทิตย์กลับมาตามสัญญา รอมาจะ1 ปีละ So it's kind of a time jump, but we had like, you know, stages. We got updates as it was going on. Rather than just a 1 year later kind of thing. หลับเหรอ มนุษย์ กินข้าว เอลินได้คุยกับซันบ้างไหมอะ คุยวันก่อนโน้นทำไม แปลกจัง ปกติซันจะโทรปลุกเราตลอดเลยนะ นี่โทรไปก็ไม่รับอะ พวกแกรีบลงไปกินข้าวกันได้แล้ว เปิดเทอมใหม่แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปสายแต่วันแรกหรอก เป็นพี่ม.6 กันแล้วนะ พี่อัลฟาซันไม่รับสายหนูอะ ซันหลับอยู่หรือเปล่า แต่ปกติซันไม่เคยไม่รับนะ องศาอย่าคิดมาก You were literally just saying overthinking doesn't help. พี่เตรียมน้ำต้มไม้ให้น้องด้วยนะ มนุษย์พี่ เมื่อไหร่จะกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้ ฉันไม่ได้เป็นองศาคนเก่าที่ขี้กลัว ไม่มั่นใจ หรือเป็นคนที่เอาแต่แคร์สายตาคนอื่นอีกต่อไปแล้ว ฉันคือองศาที่เข้มแข็ง องศาที่ได้รับความรักจากพระอาทิตย์ Cute. จนตอนนี้ ฉันเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย เพิ่งมาอยู่กรุงเทพเหรอ เราอะ ใช่ค่ะพี่ กฎของการเรียกวินอะมีอยู่แค่ข้อเดียวนะ ข้ออะไรเหรอคะ ข้อ นิ้ว ชี้ล่ะ The series has come full circle. หุยแท้ข้อเลยอ่ะพี่ จำเอาไว้นะคราวหลังจะได้เรียกถูก ขอบคุณนะคะ ไปเอสตาค่ะ เชิญเลยครับ รอแป๊บนึงนะน้อง รถหมด ค่ะ เด็กเอสตาใช่ปะ แล้วการรอคอยของฉัน ก็ได้สิ้นสุดลง They made it through the year in a long distance relationship. Which isn't easy at their age especially. เป็นไงบ้าง คิดถึงเราไหม คิดถึงสิ คิดถึงมากด้วย No, it's the scene I've been waiting for since episode 1. Seen it in the intro every single week. เรากลับมา Cuties. ฉันไม่รู้หรอกนะว่า อนาคตของฉันกับซันจะเป็นยังไง เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะองศา แม้ในวันที่มันแย่ที่สุด มันก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ แต่ตราบใดที่โลก ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ฉันก็จะยังคงเป็นองศา ที่เป็นหน่วยวัดขนาดมุม Some of these scenes feel like they weren't that long ago, and some of them feels like อง they ศา were ages ago. ที่เป็นส่วนห years นึ่งของ ago. จักรราศี องศา ที่เป็นด่างวงกลมบนท้องฟ้า องศาที่รู้ขนาดและอุณหภูมิความร้อนของพระอาทิตย์ได้อย่างดี เราอะไม่อยากให้องศาคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นนะ สิ่งที่องศาทำวันนี้อะโคตรเท่เลย เพราะโลกของฉัน
มันหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างซัน โลกที่เอียง 23.5 องศา เราไม่รู้หรอกนะว่าปลายทางจะเป็นยังไงอะแต่องศาช่วยอยู่ข้างๆเราจนกว่าจะเห็นปลายทางได้ไหม องศา ที่ระนาบเอียงรับวงโคจรของซัน และจะเป็นเช่นนั้น ซ้ำเป็นวัฏจักรทุกปีตลอดไป She can ride the bike now and everything. ขี่เก่งขึ้นเยอะนะเนี่ย แน่นอนสิ ก็เราได้ครูดีนี่นาแต่พวกใครซ้อนท้ายปะเนี่ย ไม่มี ใครจะมาซ้อนท้ายเรา เราให้ซันซ้อนอยู่คนเดียวตัดดีๆ อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันเอาแต่พาแต่พาอย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Really nice OST too, no? I really like it. That's a really nice end to the series. I think actually, in terms of the way they did the time jump, it was managed really nicely. I kind of preferred that, where you kind of get like little updates about how the year is going, rather than just it popping up going 1 year later, and then it's like you can't even really adjust to the time jump, you know? It's like the next scene, it looks exactly the same, but you just have to expect that a year has passed. So it was kind of nice to see the updates of kind of how everyone was doing in that year. And see one of the video calls and everything. It was really nice. And as far as time jumps go, again, right, it's like, for me, it has to feel worth it. It has to feel like there's a good reason for it, rather than just, oh, they're temporarily broken up and they're not talking. And I feel like this felt like a good reason for a time jump. I was on board with Sun going to America for a year, and they actually stayed in a long-distance relationship the entire time. So I actually really liked this time jump. Normally it's like, can I tolerate a time jump? And like someone going to a different country, like, is it tolerable for me? Whereas this one, I actually liked it. And I don't think I can say that about really any series before this. Alright, a lot of what I would probably talk about at this point at the end of an episode is probably going to be in my review for the end of the series, so I'm just going to crack on with the review and I will be right back. Alright, I am there, we are done with the review. I will put it up on the screen now. As always, the picture and the summary are from my drama list. The summary really doesn't give too much away other than the initial plot line of Ongsa pretending to be Earth. It started on the 8th of March and it ran till today on the 24th of May, so 12 weeks. I definitely was late a few weeks, but I was on time for the first week and I was on time for the last week, so it ended up being the exact start and finish dates, the same as my drama list. The rating it got is 3.5, and I know some people might be thinking that's a little low, especially since we've had a long run now of shows getting at least 4. The last thing to get 3.5 was Blooming, which was a while ago, and then since then Mr. Heart was 4, Hidden Agenda was 4, Only Friends was 5, Dangerous Romance was 4.5, so was Last Twilight, Love for Love's Sake was 5, Roommates of Poonduck 304 was a 4, and Kieta Hatsukoi was also a 4. And I've just realised I've misspelled Kieta. I wonder if anyone's going to pick up on that when they watch the video. Oops! But that was also a 4. So this is the first series in a while to get less than a 4. Hang on, it's all going horribly wrong.
For anyone wondering, I've just fixed the spelling mistake on Kieta Hatsukoi. It now says Kieta Hatsukoi rather than Kiera Hatsukoi, but it's too late because the series is already up on Patreon, so you're just going to have to put up with that typo. So this is the first series in a while that's gotten less than a 4 in rating. Really, I was debating between a 3.5 and a 4. It's definitely, in terms of enjoyment, it's on track to get a 4. But it's also on track with a lot of the 3.5s. And I think when I think about like Blooming, I would say, you know, I enjoyed them similarly. And if I were to bump it to a 4, I think it would be half due to generosity and half due to just Aylin Luna as their storyline. So if I think about things as a whole, and if I balance the things I struggled with the things that I liked about it, I think a 3.5 is fair. It means that I liked it a whole bunch. 4 really has to mean that I loved a show, and 5 would be like I'm obsessed with it and it's in the running to being one of the top series I've ever seen. So for a series to get a 3.5, it means that I liked it a lot, and I think that that is true of this series. It certainly has got more things on the things I struggled with list than a lot of the previous shows that we've seen, so I do think that that checks out. Did I cry? Yes, I did. Favourite characters? I was tempted to be very generous and put a lot of names on there, even including Ton, because I found him quite intriguing. But as always, I have to be quite strict. So then I considered the 4 people in the main pairing and main side pairing, and I decided to be even stricter than that and go with like, who was I always smiling when they were on screen? Who did I absolutely love to see every time? And that really was Aylin. Luna was close, and Sun was definitely close to making the list until these last few episodes. But when it really comes down to it, the character that I loved consistently was Aylin. So she is the solo name in the favourite character list this time. Things that I struggled with, there's 3 main points on here. The first is that they did use a lot of the same tropes that we see all the time, not only like just in Thai shows, but in GMM TV shows specifically. It really feels like there's been a lack of creativity recently with the tropes that we're seeing. So I can overlook, accidental kisses bumping into each other and when they fall on each other and stuff like that. It's cringy as hell, but I'll put up with it, right? Because we see it all the time. But when it comes to the conflict, I think I did talk about this at length last week. It feels like we're circling around like the same 3 major conflict points, and there doesn't seem to be much creativity there. So to see them go again for another breakup trope and another like drama caused by someone needing to go to another country, it really does feel like I'm just watching the same series with different characters. And I don't want it to feel like that. I want it to feel different. Again, the way that they handled this time jump and Sun being abroad, the fact they were in a long distance relationship, they did do that differently. I will give them credit to that. But I just wish that we could see a series where breakup isn't involved, right? And a queer couple can work through an argument and you can have all the drama associated with that argument, but they don't need to break up because of it. Now, in this series, you might defend it saying, well, they're young. When you're young and in a relationship, you do think every argument is the end of the world and you're more likely to go, I want to break up as soon as you argue. Fair enough. I would agree with you if it weren't the case with every other series we've seen that there is a breakup. Even in the series that have got older couples that are at university level and above, to see that they're still going with these tropes, it's really quite frustrating, and it just feels like it lacks originality at a certain point. So I wasn't a great fan to see the same conflict points at the same points in the series that we normally get them. The big one for me, the thing that really frustrates me, is that they never address outing someone as a serious issue. We've had it ever since like the second series I watched, Bad Buddy. We had it with that. We've had it with The Eclipse. Oh, we've definitely had it in more series. We had it with Never Let Me Go, but I think in that one, I don't know if he apologized, but they addressed it, right? They made it into a serious issue. So they didn't just sweep it under the rug and everything was all right. But in a lot of these series, we do get someone being outed, usually to the public and to family, and they never
address it. They never have the character say, this, I should not have done this. And outing someone is a serious issue. In this series, Ongsa was outed to her parents. That could have been devastating if her parents were not supportive. And this happens in real life, and people lose their family because their family are not supportive. So you need to address it in a serious manner that respects the people that have gone through something like that and not had a good outcome. If they had the person doing the outing really suffer consequences, or at least apologize specifically for that, because Sun apologized, but she didn't apologize for outing Ongsa. So really it's about it being treated as a more serious issue rather than, hee, this is a little conflict point we're going to throw in and now we're going to sweep it under the rug and never address it and everyone's going to be fine with this character. They need to stop doing that in these shows. This is a serious issue and they don't address it properly, and it drives me crazy. So immediately I knew the rating was going to get affected because of that. The last point for things I didn't like about it were there were a lot of sound effects. No, I mean, I feel like we're used to that with GMM TV shows, but there were a lot even for GMM TV shows. Anytime the camera was pointing at Sun, there was like a meowing sound, which I will admit is cute, but it's not cute for the 200th time. And there were lots of like dog barking and horse neighing and jingles and all sorts going on. It does make it very hard to take it seriously. And some people might say, well, you're not meant to take it seriously, it's meant to be funny, but I also don't find it funny. That's not my kind of humor, you know? Humor, things that make me laugh is not sound effects. I'm not 5, you know? So some of them were a little bit cute, but for the most part, they were just really distracting. All right, let's get to the what I liked about it list. I loved Aylin's character progression. If you compare her to episode 1 to episode 12, the progress that she has made with her confidence, with accepting herself, with being comfortable around other people, I'm so proud of her. Like, that it's been such a subtle progression, but it's like when you compare episode 1 to episode 12, it is so noticeable. And I love to see her be comfortable with herself and with other people. So I just loved her as a character, honestly. We did get a good girl line. I was not expecting it. You know I love the good boy lines in the BL series. So the good girl line, yeah, you know, all about it. Why not? I love that we had wholesome characters. No, the teachers were wholesome, the family and the parents were wholesome on both sides. The friends were wholesome. I definitely found some friends more wholesome than other friends. But for the most part, all the characters were really sweet. Even Ton, like, he's not a threat, no. It did grate on me a little bit that for the last 3 episodes, Chiron was saying, like, not interested in you. She was very direct, like, that we're just friends, I'm not about it. And even the people around them were encouraging Ton to see it as like a she's playing hard to get and it's a challenge kind of thing. I'm not about that. That kind of grated on me a little bit. I think that it's something where you should be navigating characters to model good behavior, and in that sense it would be respecting the fact that she said no. So a few times of him being like that was fine, but like 3 episodes worth, it's like, fam, it's very red flaggy right now. I don't know what to tell you. But because he's such a humorous and sweet, kind-hearted character who probably wouldn't harm a blade of grass, you know, it's very difficult to take it too seriously and be too mad about it, you know? He's not really a threat in that sense. Everyone is like very wholesome in the show. I did like that there was a good balance of humor and serious scenes, even though some of the humor, like the sound effects, was not really my cup of tea, and, you know, it was a little bit cringy in places. The fact that they did have humor and they had the more serious scenes. You know, you've got like Alpha struggling with what she wants to do and the pressure she feels, the pressure that she's putting on herself. They really did try to balance it out in a good way, and I did like that. I loved the astronomy theme. I'm all about it. I love stars, planets, the moon. I loved that these were kind of metaphors that they used, and the bedrooms had like all the space theme. All about it. Love that. I do think that this is a good introduction to GLs. I know people have been recommending some other GLs to me. I don't know when I will pick up another GL.
I mostly only picked up this one because it was Milk Love, and I really like them. So although I might be tempted to pick up another GL in the future, it will probably be more of a rare thing, like when I watch non-BL series like The Gifted and Midnight Museum was another one, things like that, right? I do pick them up occasionally, but they're not a regular occurrence. And that will probably be the case with GLs. I think this was a really good introduction to GLs to show me like how much I can love them. Lastly, and probably the most important, Aylin Luna supremacy. You know I get side couple syndrome anyway, but this was like side couple syndrome to the max. I had a lot of gripes with some of the last few episodes for Ongsa and Sun. Flawless Aylin Luna. No, I loved their story from start to finish. And several times in this series, I've commended the fact that Luna doesn't ask Aylin to change who she is, and she meets Aylin in her space, right? She communicates with Aylin in a way that makes her feel comfortable. She says that she's the moon, stuff like that. I really loved that. And they kept it going till the very end, and I was starting to get worried that they wouldn't, and that they, Aylin would have this transformation and become like everybody else. And I love, love, love the fact that they kept Aylin true to who she was. She became more confident, she has friends, but she doesn't have to drop the alien hat, calling herself alien at times, calling other people human. You know, like she does that all the time still. Her room is still alien themed. She doesn't have to drop the thing that she loves and the thing that makes her comfortable to fit in with the rest of the world. And that's exactly what I wanted for her. I wanted her to be accepted as who she was in that moment. I didn't want Aylin to lose the alien side of her. I wanted everyone to accept that that's who, she was, and that's what she likes, and that's what she connects with. So that last scene where Luna gets the alien cap, I just thought it was perfect. I thought it was a really great way to show that kind of acceptance of who Aylin is. So I'm really, really happy with the way that they handled their story. And I just think it was perfect. It was so perfect. I love them so much. Anyway, that is it. That is it for the review. That is it for the series. We're all done. Let me know what you guys thought down in the comments below. I do think that the last kind of 3 or 4 episodes did become a bit more of a chore to watch. I don't know if anyone else got that feeling. Do let me know if you agree or disagree. I think probably a lot of it had to do with these kind of tropes that I mentioned and things like that. But overall, it was still a really sweet series and just so cute. Anyway, that is it for now. Let me know what you guys thought down in the comments below, and I will see you guys in the next video. Bye!